Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Насыԥ шкәакәа». Иахьа дсасны даҳҭоуп занааҭла економисту, аха ҳхатәы бызшәа арҿиараҟны зхатә лагала змоу, хҩык ахшара ран Кама Кәыҵниаԥҳа. Ԥшьышықәса раԥхьа Кама иаалыртит «Аӡыхь» ҳәа хьӡыс изауз ахәыҷтәы арҵаҩратә методикатә центр. Кама, бзиала шәаабеит. Иарбан. Кама, ахәыҷтәы центр «Аӡыхь» аартра аидеиа шԥашәызцәырҵи, иахәҭоуп ҳәа зышәыԥхьаӡеи? Аидеиа зызцәырҵыз ахәыҷқәа роуп. Шәара шәыхшара? Схәыҷқәа ирхылҿиааит убри аидеиа, избанзар, нас ҳҭаацәараҟны убыс иҟалеит, ҳхәыҷқәа аԥсшәа ибзианы ирҳәоит, аԥхьа ирҳәаз, ирҵаз аԥсшәа акәын. Нас хәыҷы-хәыҷла аурысшәагьы еилкаауп, аха абри схәыҷқәеи сареи, нас, ақалақь ахь џьара ахәыҷтәы, нас, аплощадкақәа рҟны џьара ҳаныҟаз, избеит, ԥсышәала ҳанеицәажәо, ауаа абас акалашәа ишҳахәаԥшуаз. Иџьашьаны. Аиеи, аԥсшәа аџьашьара уаанӡа исԥылаӡомызт, избанзар, нас, астудент ԥсҭазаара егьи аусураҟны, нас, аԥсшәагьы ҳхы иаҳархәон, еиҳарак, нас, урысшәоуп, аҵараҟноума, аусураҟноума иуҳәо, аха убри аԥсшәа аџьашьара раԥхьаӡа акәны избеит, нас, схәыҷқәа рҟны. Убри сархәыцит, насгьы ахәыҷқәа духа цыԥхьаӡа ахәыҷбаҳчахь ицама, нас џьара арҿиароума, џьара ирбома, аурысшәа ахьы ианаго иалагеит. Насгьы рацәак ԥсышәала изыҿцәажәозгьы ирымаӡамызт. Гәҭакыс исоуит абри ахәыҷқәа рзы ԥсышәала иахьеицәажәаша, нас уи адагьы ахәыҷқәа рҟны азнеишьа, ҳаамҭазтәи азнеишьақәеи аԥсшәеи еидкыланы абас џьара ҭыԥк аҟаҵара азыҳәан даараӡа сгәы сзыбылит, аидеиа сызцәырҵит, ԥыҭк аамҭа ҳцәагазаргьы, иара ианааҳартызгьы аамҭа акалашәа иҟан, акарантин аамҭан, ус акәзаргьы, сыгәҭакы анагӡара алыршахеит, нас аԥхьаҟа сызгәаду аусқәа ахылҿиааит. Сара издыруеит, шәара нас еиуеиԥшым ауаа шәрыдҵаалеит ацхыраара шәырҭарц. Хымԥада, иарбан усзаалакгьы анхацуркуа иара аԥарагьы аҭахуп. Ус иҟоуп аԥсҭазаара. Аха мап шәцәызкқәазгьы ҟалеит. Аиеи, нас зегьы уарҳәаӡом, насгьы аԥсуа бызшәа атема ишьҭырхуеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, аус адызуло рацәаҩқәоуп, аинститутқәа ҳамоуп, аҵарауаа ҳамоуп, аха ҿыц азнеишьак сҭахын. Ахәыҷқәа рахь, ахәыҷқәа рырҵарахьы, насгьы ахәыҷқәа рырҿиара. Кама, уи азыҳәан, хымԥада, дара рҵаҩцәагьы ҷыдалатәи азыҟаҵара рҭахызар акәхарын. Убри аганахьала аус шԥажәуеи? Раԥхьаӡа акәны иаҭахыз агәаӷьра акәын. Избанзар, ҷыдала иахьа арҵаҩцәа ахьазыҟауҵаша уаҩыза аҭагылазаашьагьы, иара урысшәала ишырҳәо, возможность, уи нас иузыҟаҵаӡом, уҽазыҟаҵаны, нас аусура уалаганы, уи хәыҷык ибзианы аус зуа асистема аҭахуп. Ҳара ҩшьапыкала аӡы ҳалагылеит, уи зыбзоурахаз, сыгәра згаз, убри аидеиа сгәы аҟынӡа исызнагаз, раԥхьаӡа исывагылаз арҵаҩцәа ракәын. Аҵара ҳамҵеит, хазны акурс ҳахымсит, раԥхьаӡа акәны аидеиа, насгьы убри иҟалараны ишыҟоу ҳабла аԥхьа ианыхгыла, даҽакала ԥсыхәа амаӡам ҳәа ҳалагеит. Ҳазлалагаз, хықәкыс иҳамаз, абызшәа агәылагалара ҳәа адунеи аҟны еицырдыруа аметодика уаанӡа Аԥсны иԥышәамыз, иԥаҳшәар ҳҭаххеит. Излаԥаҳшәоз, аԥхьаӡа акәны, иашаны ибҳәеит, нас иара аметодика ҭҵаатәын. Аха ҳара ҳазлалагаз ҳхәыҷқәа рыла, иаҳҳәап, раԥхьаӡа акәны, раԥхьаӡатәи ҳгәыԥ 12 хәыҷқәа еиднакылеит, урҭ реиҳараҩык схәыҷқәа, сҩызцәа рхәыҷқәа, нас сашьцәа, саҳәшьцәа рхәыҷқәа, убыс, нас сыздыруаз Ԥышәарак аҳасабала. Ԥышәарак аҳасабала ахәыҷқәа еизаҳгон. Нас еиуеиԥшым акурсқәа ҳархысит. Нас ҩышықәса рыла иара абызшәа арҵара асистема аилкаара азыҳәан алшара ҳауеит, уажәшьҭа ԥыҭк ҳдыруеит, еилаҳкаауеит ҳәа ҳҳәартәгьы ҳаҟоуп. Уажә сахьышәзыӡырҩуа, ажәакала, Наполеон Бонапарт итактика шәхы иашәырхәоит, надо ввязаться в бой, а дальше видно будет ҳәа. Ус акәхеит. Шәҽалашәыжьит, ас иааихҵәаны иуҳәозар, аус бзиа. Аиашаҵәҟьа уҳәозар, ҳҽалаҳажьит. Ну, аиаша уҳәозар, угәаӷьуацәоуп. Уи, нас, егьҭакԥхықәроуп, аамҭа шаҟа аҭаху уи еилкаауп, избанзар аус ҿыц, ахәыҷқәа аус рыдулара, аԥсшәеи аҵарадырреи мацара акәӡам, уа ашәарҭадара ыҟоуп, ахәыҷқәа ргәалаҟазаара, нас аиҿкааратә зҵаарақәа, уи, нас, иаҵанакуа рацәоуп, аха исҳәар сылшоит, ари ҳидеиа, ҳпроект иахьазы идухаз, зымҽхак зырҭбааз, ҳара аҩныҵҟала ҳаизнарҳаит, ҳарҿиеит. Ҩныҵҟалагьы, методикалагьы, исҳәар сылшоит, иара апроект ахаҭагьы ҳара ҳарҿион ҳәа. Ахәыҷқәа рықәра шԥаҟоу? Ихәыҷӡақәоума, раԥхьа ҳаналагоз ԥшьышықәсеи бжаки иреиҳабу ахәыҷқәа рыла ҳалагеит, нас ԥшьба-хәба ашколқәа рахь иаҳа иаҵанакуаз. Иахьазы иҳамаӡам ақәратә ҳәаақәа. Ахәыҷы ихы идыруа даналага нахыс, ауаҩы, абырг иҟынӡа иахьа зегьы аус рыдаҳулартә алшара ҳамоуп. Нас шәцентр иаҳа аҽарҭбааит, аҽашеит. Ҩышықәсеи бжаки, исҳәар сылшоит, ԥыҭк ҳгәаҟра акәхеит. Избанзар зегь раҵкьыс ихадоу абри азҵаараҟны апроблема аҭыԥ. Ҳара, урысшәала иуҳәозар, кочевой образ жизни ҳаздымҵаалаз иҟадаз, аха абри ахәыҷқәа аԥсшәа дахьҳарҵаша аҭыԥ ҳара ҳзыҳәан иҟамлеит. Қьырала нас иаҳгон ауадақәа, уигьы рацәак иргәаԥхомызт ҳахьыҟаз, ахә иаҳа, ну, уи економикатә зҵаарақәоуп, аха уи нас сазааҭгылар сҭахӡам рацәак, избанзар уи ҳаԥсҭазаара иалоуп. Аха убыс иҟалеит, иара ацентр дуны иҟан, 100 инарзынаԥшуа ахәыҷқәа ҳадаҳкылон, аха иҟалеит убри аҩыза аҭагылазаашьа, азҵаара ақәгылеит, мамзар иаҳаркуеит, мамзаргьы ҳаҽшаны хаз-хазы аус ҳуеит ҳәа. Иҳаӡбеит, ҳәарада, ари асҟак иааҳгаз ҳус каҳмыжьырц. Раԥхьаӡа нас исывагылаз ҳарҵаҩцәа ҳааицәажәан, убыс иҳаӡбеит, хазы аус ҳаулоит, методикала ҳаибаркхоит. Иахьазы Аԥсны иҟоуп ахәыҷқәа рзы хә-центрк, абызшәатә центрқәа. Гагра, Пицунда, Аҟәа хԥа. Руакы аиҿкаара Кьараз иадҳәалоуп, уа зынӡа ихәыҷӡақәоу ахәыҷқәа ҳамоуп. Уи, нас, убри аибаркышьа убыс иҟаҳҵеит, идеиас иҳамеижьҭеи кыр ҵуан, иаҳҭахын Кьараз аҩныҵҟа еиуеиԥшым апроектқәа ҳарҿиаларц, иаҳҳәап, Аҟәа уи апроект кры змоу аҭаацәа еиднакылаларц, убри ахашәала ҳәа акраанагозар, араионқәа рҟны ахәыҷқәа рзыҳәан апроектқәа аиҿкаара, убригьы ҳалҳаршеит, аха нас уи даҽа зҵаароуп. Иахьазы аус ахьызуа арҵаратә методикатә центр аԥаҳҵеит шықәсык аԥхьа. Сара аус ахьызуа автономная некоммерческая организация ҳәа иҟоуп убри аҩыза азинтә форма, арҵаратә методикатә центр «Аӡыхь», хықәкыс иҳамоу аметодика аларҵәара, арҵаратә материалқәа реибыҭара, нас аԥхьа уи аҩыза алшара аныҟало аԥсшәа арҵага шәҟәы еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рзыҳәан аҭыжьра. Убри аус адаҳулоит иахьа. Кама, иара абни шәцентр раԥхьа иаашәыртыз ҳалацәажәозар, абас нас ԥшьышықәса аус аухьеит, еихышәшеит, убри алҵшәақәа реихшьаалак ҟаҳҵозар, шәара шәгәанала изеиԥшроуи алҵшәақәа? Иаахтны иуҳәозар, ахәыҷқәа ирызҵама аԥсшәа? Убыс сҳәар сылшоит, ҳара лҵшәаны иаҳаԥхьаӡаз аҭаацәа рҟынтәи иҳауз агәрагара раԥхьаӡа акәын, избанзар аҭаацәа, нас уажә ҳара аус ахьаҳуа, арҵаҩи ахәыҷи реизыҟазаашьақәа роуп иаҳбо. Аҩны алҵшәа рбароуп. Лассы-лассы иҟалалоит убыс, ахәыҷы акласс аҟноума, агәыԥ аҟноума, дцәажәоит, азҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит, ахәыҷқәа драцәажәоит, аҩны иҭаацәа рҟны жәакгьы иҳәаӡом, иҟалалоит убри аҩызагьы. Избанзар, уа аԥсихологиатә факторқәа ыҟоуп, аха ҳара еилаҳкааз, инагӡаны аԥсшәа аҵара азыҳәан, инагӡаны исҳәо, ахәыҷы, мамзаргьы аду иқәра иаҵанакуа, аинтерес имоу атемақәа ирыҵанакуа, имарианы далацәажәартә еиԥш, иаҭахуп хышықәса. Иара ҳапрактика уи ианарбеит. Саҭамыз, иҟоума шәцентр иахысыз аԥсшәа зҵаз? Иҟоуп ахәыҷқәа зынӡа зҭаацәа рҟны ахаан аԥсшәа змаҳаӡацыз, зынӡа иззымдыруаз, жәак ззымдыруаз. Ҳәарада, ацәажәара иалагеит, аха инагӡаны ҳара иаҳҭаху, дара иурцәажәартә иҟоуп иахьазы. Аха аԥхьаҟа, ҳҿаԥхьа хықәкы ишьҭоу ахәыҷқәа ирылшоит акәымкәа, абызшәа рхы иадырхәаларц еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рҟны. Убри макьана аус адулатәуп. Ахәыҷқәа ацәажәара шалаго, уи ҩымз рыла ирбеит ҳҭаацәа. Еиҳараӡак уи иубарҭоуп зынӡа иззымцәажәо ахәыҷқәа рҟны, ирласны аус ауеит аметодика. Аха уи мацара ҳазхаӡом. Ахәыҷқәа ашьцылара ҵас ирымазароуп рыԥсшәа. Аурысшәагьы рхы иадырхәалоит, ҳәарада, хбызшәак, хәбызшәак рдыруаз, абри аԥсшәа ухы иаурхәартә аҭахра, уи даҽа ҭагылазаашьак аҭахуп, насгьы аус хазы адулара аҭахуп. Ара шәанцәажәоз ишәҳәеит, шәцентр иаҭаауа ахәыҷқәа ԥсышәала дара-дара еицәажәоит, аԥсшәа рҳәо иалагеит, аха аҩны ицәажәаӡом ҳәа. Уи нас иарбан моментқәа, аԥсихологиатә моментқәагьы ыҟоуп шәҳәеит, аха аҭаацәа рҭакԥхықәра абанӡаҟоу? Убри азҵаара сшазыҟоу шәасҳәоит. Уажә иаҳҳәап, нас, сыкәша-мыкәша иҟоу ахәыҷқәа аԥсшәа здыруа. Иабанӡамоу ахархәара? Ахархәара аҭаацәа мацара ракәӡам аҭагылазаашьа аԥызҵо. Уажә иаҳҳәап, ҳара ҳҭаацәа рҟны уи азҵаара даара иӷәӷәаны иқәгылоуп. Ахәыҷқәа аҩны, аҩны ԥсышәала ицәажәоит, ус? Ԥсышәала иҳарцәажәоит иахьынӡаҳалшо. Уи, нас, аԥсшәа ибзианы издыруа аҭаацәарақәа рҟны идыру усуп, проблемоуп сҳәар сҭахӡам, ахәыҷқәа иаарыкәшаны иҟоу аинформациа, уи ибзианы ижәдыруеит, еиҳарак ԥсышәала акәӡам. Урысшәаз, иахьа англыз бызшәоуп, корея бызшәоуп, иаашәҭаху. Схәыҷқәа ибзиаӡаны аԥсшәа шырдыруагьы, уажә ҳара аҭакԥхықәра ҳхахьы иҳамгозар, убри ҳааҟәыҵыр, нас ишцо ицалааит ҳәа иаҟәыҵуеит убри ирҳәогьы. Кама, абыржәы абри ишәҳәеит, аҭакԥхықәра ҳхахьы иҳамгозар ҳәа. Нас аҭаацәа рҿырԥштәаҟны иаҳбоит, иашоуп, зехьынџьара аинформациа рацәаӡоуп уажәы ахәыҷы, аинформациа рацәаӡаны иоуеит, абжеиҳан зегьы-зегьы урысшәоуп, нас зегь раԥхьаӡа иргылан. Хымԥада, аурысшәахь иаҳа аурысшәа иҿызцоит, аха аҭаацәа рҭакԥхықәра хаҭала сара зегь раԥхьаӡа исыргылоит. Уажә иҳамдыруеи, амҩаду ҳанануоума, ауаа ахьеизо ҳаннеиуоума, еиуеиԥшым аҭаацәарақәа ҳанырҭаауоума, иаҳбоит, ани иаби, еиҳараӡак нас зықәра усҟак иҟам ани иаби рхәыҷқәа еснагь урысшәала ирацәажәоит. Убысшәа агәаанагара цәырҵуеит ҳхатәы бызшәа ҳаҭәаҳамшьошәа. Уи сара зегь еидкылан исҳәаӡом, саҭамыз, аха зыхдырра ҳаракы ус дазнеиӡом, аха ирацәаҩуп абас иазыҟоу. Абри иазаҳуеи? Сара ара сшәықәшаҳаҭӡам. Аҭакԥхықәра аҭаацәа ирыдаҳҵар, иахьа Аҭаацәа мацара сҳәаӡом. Аиеи, ҳәарада, аха убри аҭакԥхықәра, коллективная ответственность — это полная безответственность. Убыс рҳәоит, аҭаацәа рроль иахьазы илаҟәуп, ҳәарада, убри азҵаараҟны. Сара убри ауп сызлацәажәо. Аха иахьа ирызҳаит иацы иқәыԥшқәаз, иахьа аҭаацәарақәа ԥызҵахьоу ахәыҷқәа змоу аԥсшәа ззымдырӡо. Убри ала, убри азҵаара еиуркыр ҟалоит. Избанзар, иахьала аҭаацәа рыла аԥсуа бызшәа апроблема узыӡбаӡом. Аҭаацәа убри аӡбара иалаурхәыр ҟалоит, аха убри ала уалагар, лҵшәа иоуӡом. Иахьа абызшәатәы уҳәозар, ҳара 10 шықәсала иҳамаӡам иақәу абызшәатә политика. Аконцепциа ҳамаӡам, аԥхьаҟа хықәкыс игылоу арольқәа, аҭакԥхықәра иҟалар, аферым ҳәа заҳҳәода, иалымҵыр, ахара здыда, уи убри азҵаароуп аԥхьаӡатәи. Исҳәар сылшоит, 10 шықәса рыҩныҵҟа, сиашамзаргьы ҟалоит, аха сара излазбо ала, ауаа еиҳа аԥсшәахь ихьаԥшуа иалагеит. Хәыҷык аҭагылазаашьа аԥҵатәуп. Ҳара арҵаратә методикатә центр аҟны аԥсшәа рҵаразы аматериалқәа аус рыдулара ҳаналага, уа атекстқәа аҭаххеит, адаптациа зызу, нас уажә иахьа абызшәа аудио ада, видео ада иузҵаӡом, егьиашаӡам, иахьа нас апрогресс аԥхьаҟа ицеит. Убри зегь ҳнапы аналаҳаркы, иаҳбеит абри зегьы макьана ишхарҭәаам, иҳагу шырацәоу. Аҟынтәи, аиеи, аҭаацәа, нас, агәаҳәара роуроуп, аха иахьа иаҳҳәап, ахәыҷқәа ирԥырхагахо лассы-лассы ианыҟарҵо ыҟоуп аҭаацәа, агаджетқәа роума, ахәыҷқәа ирфоума, иаҳҳәар ҳалшома аҭаацәа рхәыҷқәа рҭахӡам ҳәа? Убыс иҟалеит иахьа аҭагылазаашьа, аҭакԥхықәра аҳәынҭқарра ахахьы иамгар, уи абызшәа мацара акәӡам, ахәыҷқәа ргәабзиара, ахәыҷқәа рырҿиара, ҳәарада, аҵарадырра, абызшәа. Убри зегьы уара иухароуп, сара исхароуп ҳәа алҵшәа иуӡом. Хымԥада, аҳәынҭқарра уи зегь раԥхьа иргыланы, аҳәынҭқарратә институтқәа, аха нас сара исымҳәаӡеит, аҭаацәа мацара ари апроблема рыӡбароуп ҳәа, аҭаацәа уи рроль иахьа ҟалашьа амаӡам. Еилаҟәуп. Аха убриоуп исҳәарц исҭахыз. Аи, уи ҳәарада. Убригьы, уи убарҭоуп. Убарҭоуп. Избан акәзар, иагьа ашкол аҿыноума, ауниверситет аҿыноума, аусураҿоума аԥсшәа рҳәозаргьы, ахәыҷы даныхәыҷу, ихаҭара анышьақәгыло, ихатәы бызшәа иаҳароуп зегь раԥхьаӡа иргыланы. Аха убригьы, нас, аҭаацәа дара ирҭахымхар, агәаҳәара рмоур, ма рыхдырра усҟак иҟамзар, хымԥада, аҳәынҭқарратә система убыс ишьақәгылазароуп, аидеологиагьы, аполитикагьы, аҭаацәа ирҭаххартә еиԥш. Уа сшәықәшаҳаҭуп. Шәара онлайн школ аартны ишәымоуп, убри атәы шәалацәажәар. Ҩымз раԥхьа ирылаҳҳәеит онлайн школ аартра. Агәыԥқәа, раԥхьаӡатәи агәыԥқәа аусура иаҿуп уажәы. Онлайн аҵара, уи аидеиа ԥыҭк ҵуан иҳазцәырҵижьҭеи, аха онлайн арҵара азыҳәан даара аҽазыҟаҵара аҭахын. Уи хазы, нас, арҵаҩы дазыҟауҵароуп онлайн абри аԥсшәа арҵара амҩаԥгара азыҳәан аҩбатәи, нас, иҷыдоу аматериалқәа аҭахуп. Иахьа исҳәар алшоит, уи ахырхарҭа даара ԥхьаҟа ҳазго хырхарҭазар акәхап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар Аԥсны, усгьы ижәдыруеит, аԥсуаа адунеи аҟны ҳаԥсаҟьаны ҳаҟоуп, миллион иназынаԥшуа ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара. Убырҭ еидызкылои ҳбызшәа еиднакылароуп. Ҳбызшәеи ҳкультуреи уи ҳхаҭара аазырԥшуа. Иара абызшәа апроблема сара сгәы ззыбылыз, нас, занааҭла зынӡа сагьфилологым, сагьарҵаҩым, уи гәыбӷан сызҭогьы ыҟоуп. Уахь бзианы геи ҳәа. Аиеи, уахь ус ибымааз ҳәа, аха сара исҭаху схәыҷқәа ԥсыуааны ирызҳарц, урҭ рхәыҷқәа ԥсыуаахарц. Уажә ҳажәла ԥсыуоуп ҳәа аԥсуареи аԥсуааи ҳзеиқәырхаӡом. Уи жәларык ирусуп, жәларык ирҭакԥхықәроуп. Сара сгәаанагарала, сара слагала хәыҷ салагозар, сазынасыԥхоит. Аха хаз-хазы акымзарак ҳзыҟаҵаӡом. Аԥсшәа инагӡаны ахархәара аиурц азыҳәан аԥсуаа ҳабжьара иаҭахуп аидгылара, аусеицура. Аимадара. Ааигәа Google аиҭагаҩ иаларгалеит аԥсшәагьы. Убри шәхы иашәырхәахьоума, иахышәҳәаауеи? Џьоукы убри иҵегь аус адулатәуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Уи раԥхьаӡатәи шьаҿоуп. Уажә ҿыц ицәырҵит, иара ахаҭабзиара, нас аиҭагаҩ бзиа иҩаӡара аҟынӡа уи аҩыза азыԥшра гәаӷьуацәоуп, иашаӡам, избанзар уи англыз бызшәа азыҳәангьы ухы ианаурхәо иубарҭоуп, нас уи иара, нас, ахаҭабзиара акәамаҵамақәа шамоу. Аха иара искусственный интеллект, иԥсабаратәым интеллект ҳәа иахьа адунеи зегь иалаҵәахьоу, убри аԥсшәа арҿиараҟны, насгьы аԥсшәа ҳаамҭаз бызшәаны аҟалара азыҳәан ароль даара, даара идухоит. Нас аинтернет рхы иадмырхәо ахәыҷқәа? Аиеи. Џьоукы рыԥсҭазаара абжеиҳарак убра аинтернет аҟны имҩаԥысуеит. Убригьы. Исҳәар сҭахуп, Асҭанда, иахьа убри ахәыҷқәа аинтерес ахьрызцәырҵша аконтент, нас ирымҳәо, убри аҿиараҟны даара рлагала дууп, еиуеиԥшым ҳкоммерциатә структурақәа иаҳҳәап, иахьа амобаил система, Аквафон, ирацәаӡаны еиҭа, нас, акомпаниақәа хықәкыла убри аус азыруеит. Ҳа ирацәаны иҭыҵуеит. Абызшәа арҿиараҿы аиқәырхареи арҿиареи убри даара хра злоу усуп убри, избанзар ахәыҷқәа уа иаҳа интерес рызцәырҵуеит. Ҳәарада, иҟоуп апроблемақәа, аиҭагара, ахаҭабзиара рҳәоит егьи, аха аԥхьа ахыԥхьаӡара аҭахуп. Ирацәаны иҟалозар убарҭ амультфильмқәа, афильмқәа, еиуеиԥшым ашәақәа, нас ахаҭабзиарагьы иаҳа-иаҳа иҟалоит аҟынтәи, сара убарҭ ауаа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избанзар, иаша азыҳәан уи харџь дууп. Ус имариаӡам, иара атекстқәа реидкылара, абжьахаҵара, убри зегьы аус аиҿкаара, аха хԥа-ԥшьба издыруеит компаниа, убарҭ убри аус рнапы алакуп, ҳаргьы, ҳара ҳзыҳәангьы, иашазы уи цхыраагӡоуп, избанзар уажәы сентиабр нахыс убри аҩыза аидеиа ҳамоуп, амультфильмқәеи асахьаркыратә фильмқәеи ԥсышәала еиҭаго, уаанӡатәиқәа нас ԥсышәала иҭрыжьхьоу усҟак ирацәаӡам, аха абри арҵаратә процесс аҟны ҳхы иаҳархәартә иҟаҳҵар ҳҭахуп. Хымԥада, уи даара иус дууп. Кама, азҵаара ишәысҭаз, нас хәыҷык ҳацәхьаҵит, абри шәус аҿы ишәыдгылаз иарбан организациақәоу, аилакқәа? Аӡыхь анааҳартуаз, раԥхьаӡа иҳадгылаз, ҳагәра згаз, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аиҳабыра ракәын. Аиаша азыҳәан, нас даара краамҭа ацхыраара шаҳҭахызгьы, убри ацхыраара аԥшаара уадаҩын. Уи ҳахьымнеицыз ыҟамызт аҭыԥ, аха ԥыҭк ҳхала убри аус иааҳгар акәхеит. Мчылоума, хаалоума, нас, аха аҵыхәтәан абри ҳцентрқәа аихшара аамҭазы, нас убри иззыҟалазгьы аҭыԥ анаҳмоу, хәыҷык финансла убри зегьы аԥхьаҟа агара ианаҳцәыцәгьаха, убыс исҳәоит сара, Анцәа иныҳәаша ауаа, аҳәынҭқарратә еилак, арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ҳахьрыдгыла, апроект арепатриантцәа ҿыц азнеишьала шәааи, аԥсшәа дҳарҵап, ҳаргьы убри ала аус алаҳуп, иалҵуагьы ҳбап ҳәа ҳахьрыдгыла, ҳагәра ргеит. Ҩышықәса ҵуеит аус еицаҳуеижьҭеи, апроект наҳагӡоит. Сынтәа арепатриантцәа Ҭырқәтәыла иҟоу онлайн аԥсшәа дҳарҵоит. Апрезентациа мҩаԥаҳгеит, аҳарҵагатә материалқәагьы шықәсык аҩныҵҟала х-комплектк, уи шәҟәны макьана иҭҳажьӡом, аха зынӡа ахәыҷӡақәа рзы, ашкол иҭоу ахәыҷқәа, насгьы ахбыџқәеи адуцәеи рзыҳәан аматериалқәа аибыҭара ҳалшеит убри ацхыраарала. Убырҭ роуп иахьазы ҳпартниорцәас иҟоу, аха Абри ацентр дуны аус анаҳуаз, рыхьӡ сымҳәар сылшаӡом, ԥыҭҩык ауаа, супермаркет Сухум ҳәа ижәдыруеит, Аҟәа маркет, Кибит банки Аҟәатәи амодақәа рыҩни. Ҳрылалеит, ҳрыҳәеит, абааԥсы, шәҳацхраа абри аус аанымгыларц азыҳәан. Убри аамҭазы иҳацхрааит арҵаҩцәа рырҵара аҵыхәтәанынӡа инаҳагӡарц азыҳәан, аха иахьа ҳхы ҳақәгәыӷуеит. Ари аонлайн школ даара амҽхак ҳарҭбаар ҳҭахуп, избанзар убри ала иаҳбоит убри аҩыза аперспектива аԥсуаа иахьыҟазаалакгьы, иара аԥсшәа аҵара мацара акәымкәа, аиҿцәажәара, аибабара, интернет ала акәзаргьы, абри аԥсшәа акоммуникациа бызшәаны иҟаҳҵарц азыҳәан, онлайн даара иҭбаау аҳәаақәа ҳзаанартуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Еилкаауп, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит ари аус аҿы. Кама, шәара хҩык ахшара шәрануп, ҩыџьа аӡӷабцәа, аҷкәын, нас шәхәыҷқәа макьана идуқәаӡам, ихбыџқәоуп. Ахәыҷы ирҳәоит, ари абӷьыц цқьа деиԥшуп, иануҵо убри иакәхоит ҳәа. Ҳаамҭазы имариам ҳазҭагылоу аамҭа, ашәарҭарақәагьы ыҟоуп, уи еснагь иҟазар акәхарын, аха уажәтәи аамҭа еиҳараӡак ихадои ахәыҷы иааӡараҿы? Абри ихаҭара ӷәӷәахарц, иара убас иахьынӡауала иԥсадгьыл дахәо, ихы дахәо, аморалтә гангьы аԥыжәара аманы абас еиԥш дҟаларц азыҳәан иҟаҵатәуи шәара шәгәанала? Раԥхьаӡа акәны ухы уааӡароуп. Ахаҵхклаԥшрада, ҳәарада, иахьа ахәыҷы иҭахуп ирацәаӡаны ан иоума, ан лоума, аб иоума, аиҿцәажәара. Ахәыҷы дубозароуп. Уажә иахьа ҳаамҭа убыс иҟоуп, нас зегьы аус ҳауеит, лассы-лассы аамҭа ҳазхаӡом. Ахәыҷқәагьы ҳааигәара ианыҟоугьы иҟалалоит, дара ҳаҟазаара рныԥшӡом. Уи адунеи зегьы апроблемоуп иахьа, аха убри уқәыԥшу, хәыҷык нас унаскьахьоу, убри есымша иугәалашәозароуп. Ахәыҷы иҭахуп дубозарц, ииҳәо уаҳауазарц, уара иуҳәо иаҳарц иҭахуп. Иахьа ахәыҷқәа ирыгуп убри. Убзиабара, сара ахәыҷы усгьы бзиа дызбоит, убри ишԥеилимкаари ҳәа акәымкәа, ахәыҷы ирбалатәуп убзиабара, ирбалатәуп иара ахәыҷы интерес дышумоу. Кама, уажәы шәыԥшәмеи шәареи шәҟынтәи ахәыҷқәа еиҳа аамҭа рықәзырӡуада? Еиҳарак ахәыҷқәа сара срыцуп, аха уажә ангьы абгьы ахәыҷы иԥсҭазаараҟны дыҟазароуп. Есыҽны 24 сааҭ уиҭахӡам ахәыҷы, аха сааҭкгьы шәанеицу, ахәыҷы абри улахь дааиуазароуп. Гәаартыла ишәацәажәо? Ҳәарада, аха иахьатәи ахәыҷқәа гәаартыла аицәажәарахь иаагатәуп. Ирзымариаӡам ус ахәыҷқәа гәаартыла ацәажәара, насгьы ирызҳацыԥхьаӡа еиуеиԥшым азҵаарақәа цәырҵуеит, ақәра иадҳәало, нас ахәыҷы иԥсихика ҿиоит, иара ихаҭа дыҿиоит аҟынтәи аҭаацәа есымша абри рука на пульсе рымҳәо, есымша ахәыҷы дубозароуп иара ииҳәо адагьы. Абри ахылаԥшра азҵаарагьы уажә сара схатәы ҿырԥштәы салацәажәар сҭахуп, ашкол санҭаз, саныхәыҷыз, аурокқәа сан дсыдтәаланы еицыҟаҳҵон, саб аусура аҟынтәи данааилак, исҵаз шысҵаз гәеиҭон. Сан аус шсыдылулозгьы, ахылаԥшра абанӡахадоу? Ахылаԥшра хадоуп, аха ахылаԥшра ҳәаак амазароуп. Уажә схатәы сҳәозар, схәыҷқәа еиҳарак рхы еиҿыркаауеит аҵара аганахьала. Лассы-лассы иуԥылалоит ахәыҷқәа, нас ирыдтәалоуп, нас ирҵо оума, даҽакоума, ирыцҟарҵоит, аха сара уи аҩыза амҩа сақәшаҳаҭӡамызт ахаангьы. Саргьы еиҳа нас саныхәыҷыз схала иҟасҵақәоз рацәан, ҭакԥхықәрас исымаз рацәан аҟынтәи. Сара сгәы иаанагоит, аҭакԥхықәра ахәыҷы иқәра иаҵанакуа, ирацәамкәа ахәыҷы иаҳа дарҿиоит ҳәа. Уажәы сааҟәымҵӡакәа сишьҭаланы, ари ҟауҵама, ани ҟауҵама, зынӡа, Уигьы ҳәаак амазароуп, хымԥада. Ҳәарада, ҳәаа амазароуп, аха ахәыҷы есымшагьы еиликаауазароуп аиҳабы дшеиҳабу, аиҵбы дшеиҵбу. Уи нас аԥсуаа ҳҟны еилкаау усуп, аха иахьатәи аамҭа даҽа идеиақәакгьы анаҳзаанаго ыҟоуп. Уи аҭаацәа, аҿарацәа аҭаацәара ианалало, убри хәыҷык хжьагоуп, ирзеилымкааргьы ҟалоит. Лассы-лассы иубарҭоуп убри аҩыза аҭагылазаашьақәа, ахәыҷы иара иҭахуп, иара иӡбеит ҳәа, убри аҩыза азнеишьа. Азнеишьагьы ауп, аха нас убри аҩыза ахәыцшьа, аиеи. Ахәыҷы, уи аԥсихологцәа ирҳәахьеит, ахәыҷы инервтә система ишақәнаго ишьақәгыларц азыҳәан иҭахуп аҳәаақәа. Ахәыҷы ҳәаада изцәырҵуеит аневроз. Уи ишьақәырӷәӷәо усуп, аха иахьа аинформациа ашәышықәса ҳҭагылоуп, ус ами? Ахәыҷы имазароуп ахақәиҭра аҳәаақәа рыҩныҵҟа. Ажәакала, аҭаацәа рҭакԥхықәра, аҭаацәа рыхдырра акраҵанакуеит ари аус аҟны. Абри аинтернет атема еиҭахгьы иааркьаҿын сазааҭгылар сҭахын. Шәара шәхәыҷқәа мышкы абас иазгәаҭаны ишәымазар, шаҟа аамҭа аинтернет рхы иадырхәои? Уажәы ахәыҷқәа, аиҳабы шықәсык ҵуеит лхатә гаджет лымоуижьҭеи, уа иалагалоуп апрограмма, ухы шаҟа иаурхәо аамҭа азырбо. Уи аиҳабы, нас, апланшет аҟны дҭыхуеит, аграфический дизайн дазыҟоуп аҟынтәи, иаҳа илаҳҭоит алшара, убри ахархәара, мышкы 2 сааҭк еиҳамкәа, иазԥхьагәаҭаны иҳамоуп. Уи ианеилалго ҟалалоит, асанкциақәагьы ҟалалоит, зынӡа нас мчыбжьла ианылбо. Абас иаармариашәа иузыӡбо акы акәӡам, агәаӷьра аҭахуп, аха зынӡа ахәыҷқәа убри ҳаамҭазтәи атехника рхы иадмырхәалар, усгьы иҟалаӡом. Усгьы иҟалаӡом. Аҟынтәи аиҵбацәа ирдыруеит, нас, ишьақәгылахьоу аԥҟара, таймер ақәдыргылоит рхаҭа, аиҵбы 20 минуҭ, еиҳабу аӡӷаб 30 минуҭ, иҟалалоит зны-зынла уигьы улаԥш ахымзар, ианырҭаху рнапаҟны иааиуазар, 10 сааҭкгьы итәар ҟалоит, уи ахәыҷы ипсихика ишазеицәоу зегьы ирдыруеит аҟынтәи, даара ҳацклаԥшуеит. Стив Џобс зегьы дыжәдыруеит, зегьы дырдыруеит, Apple аԥызҵаз, Америкатәи аусҭгылаҩ, иара ихшара 2 сааҭк иреиҳаны агаджетқәа диркӡомызт. Абри атема сзалацәажәаз, нас ахәыҷқәа рааӡара ҳаналацәажәо, ирацәаҩуп аҭаацәа зхәыҷқәа азин рызҭо, иахьа хәлаанӡа зынӡа ихәыҷқәоу аинтернет иҭазарц, агаджетқәа ркуп, ателефонқәа ркуп, апланшетқәа ркуп иахьа хәлаанӡа. Уи нас агәабзиара ишеицәоу, ишазеицәоу, убри атәы шәҳәеит, убригь аилкаара ыҟазар бзиан. Уи апроблема дуӡӡоуп. Уи апроблема иахылҿиаараны иҟоу аԥхьаҟоуп ианаҳбо. Уажәшьҭагьы ахәыҷқәа ргәабзиара зеиԥшроу, ахәыҷқәа ашкол аҟноума, ҽаџьароума рхы шаадырԥшуа, проблемақәас ирызцәырҵуа, ҳәарада, иахьагьы иаҳбахьеит, аха уи апроблема аӡбара ахала ушьҭа изыӡбахаӡом. Аҭаацәа, ҳәарада, иҟазароуп апропаганда, ҳаанымгылаӡакәа иаҳҳәалароуп. Зехьынџьара ателехәаԥшраҟноума, асоциалтә каҭақәа рҟноума, интернет, Инстаграм, Фејсбук, иааҳамоу зегьы ҳааҟәымҵӡакәа иаҳҳәалароуп, аха уи мацарала аус зыӡбахаӡом. Ахәыҷқәа ирымазароуп альтернатива. Иаҳҳәап, аҭаацәараҟны зегьы аус ҳуеит. Абдуцәа, андуцәа ыҟоуп, измамгьы дыҟоуп, аха урҭгьы ахәыҷқәа ирызбаӡом ахәыҷқәа ринтерес ахьынӡаҟоу. Уажә иахьа аԥсшьара иаамҭоуп, нас аԥхынтәи аԥсшьара. Аԥсны ҩ-лагерьк еиҿкаауп, Аԥсны дуӡӡа. Иҟарҵар акәу ахәыҷқәа? Ирҳәоит, ҳара ҳаныхәыҷқәаз адәы ҳақәын, анахь ҳхы ҳбон, ҳцон, ҳаауан ҳәа. Иахьа даҽа аамҭоуп, иахьа даҽа хәыҷқәоуп. Ахәыҷқәа рҭахрақәа хәыҷык еилкааны аҭагылазаашьақәа ԥҵатәуп. Ари шәымкын мацара ала изыҟалаӡом аус. Кама, даҽа зҵааракгьы, шәара нас шәҿоуп, аҿартә проектқәа еиуеиԥшым шәрылахәхахьеит, аҩызцәа шәымоуп, аҿар иахьатәи аамҭазы априоритет зырҭои? Уи азҵаара ус аҭак аҟаҵара сазыҳәан имариаӡам, аҿар еиԥшӡам. Иааидкыланы ҳцәажәоит, хымԥада. Аха иахьа даара, даара анырра ҳанаҭоит адунеи зегьтәи аглобалтә информациа. Ирацәаӡаны иҟоуп аҿар арҿиаратә потенциал змоу. Шьоукы ирылшоит убри, нас, аус адуланы аԥхьаҟа агара. Шьоукы ацхыраара даара ирҭахуп. Абри азҵаара убыс аҭак ҟасҵоит, ҳҿар аԥхьаҟа ҳзырҿиаша потенциал дуӡӡа рымоуп. Насгьы аҿар рыҩныҵҟа иҟоуп апроблема ӷәӷәаӡа, апроблема ду, зынӡагьы ҳауаажәлар аҟны хырҩа заҳҭахьоу, арҩашьыга азҵаара. Уи апроблема иҭҵааӡам, уи апроблема зауа, нас убри апроблема иақәшәо ацхыраара ҳәа ахьиоуа акымзарак ҳамаӡам Аԥсны. Убра аԥсуаа ҳанҵәар ҟалоит. Уи шәызлацәажәаз азҵаара абас иаахтны иаҳҳәозар, иаҩмцацәакәагьы милаҭ трагедиоуп. Сара исҳәоит хыԥхьаӡара. Иахьа иӡбаӡам уи азҵаара. Иахьа сара сзыдҵаалахьоу убри аус здыруа аҩныҵҟала иофициалтәым аинформациала Аԥсны 20 000 ауааԥсыра иреиҳауп арҩашьыга зыдызкыло. Ари ҳмилаҭ хәыҷ азыҳәан, ииашаны ибҳәеит, трагедиа дууп. Абарҭ апроблемақәа зегьы еидҳәалоуп, аиашазы иуҳәозар, абарҭ апроблемақәа зегьы рхала аӡбара рыԥшаараны иҟаӡам. Уи аганахьала макьана иҟаҵо даара имаҷуп. Кама, иактуалтәу азҵаарақәа рацәаӡоуп, хымԥада, ҳара ҳдырраҭара хықәкыла, ҳдырраҭараҿ хықәкыс иҳамоу аԥсуа ԥҳәыс, аԥсуа ԥҳәызба лхаҿра аарԥшра. Шәара шәгәанала, ҳаамҭазтәи аԥсуа ԥҳәыс дзеиԥшразар акәуи? Дзеиԥшрои? Ҳаамҭаз аԥсуа ԥҳәыс дырҿиаҩуп. Иахьа аҳәса рроль иаҳа иаҳбарҭахеит. Аамҭа ус иҟазар акәхап. Аҳәса уаанӡа рнапы злакымызгьы рнапы аларкуеит. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны аихьӡарақәа рымоуп. Аԥҳәыс лроль, нас, ҳаамҭазтәи Аԥсны, ҳәарада, аҽаԥсахит, аха аԥҳәыс егьа ҟалҵаргьы, дшыԥҳәысу даанхароуп. Уажәы уи, нас, хаҭалатәи сара сгәаанагароуп, аԥҳәыс лроль, ахаҵа ироль хаз-хазызароуп. Аԥҳәыс сара снапала аусқәа зегь сыӡбоит, ахаҵа ирольгьы насыгӡоит ҳәа далагар, уи апроблема дуқәа ахылҿиаауеит. Еилкаауп, ҳдырраҭара уажәшьҭа хыркәшамҭахь инеиуеит, еиҭа зҵаара кьаҿқәак шәысҭар сҭахуп, иааркьаҿны аҭак сазыԥшуп. Кама, шәара агәаӷьра змоу уаҩуп ҳәа шәхы шәыԥхьаӡома? Аиеи. Аӡбамҭа лакҩакрада ишәыдышәкылома? Аиеи. Иаҳҳәап, иҟалахьоума ишәыдышәкылаз аӡбамҭа анаҩсан шәанахьхәхьоу? Мап. Алҵшәа есымша акы унаҭоит. Иара алҵшәа рацәак иугәамԥхозаргьы, анырра ҿыцқәа унаҭоит, амҩа ҿыцқәа унарбоит. Ԥышәак. Ԥышәоуп. Кама, итрадициатәу азҵаара, ҳдырраҭара иаҭаауа асасцәа зегьы рзыҳәан, насыԥ змоу ԥҳәысны шәхы шәыԥхьаӡома? Ҳәарада. Изакәи шәара шәзын анасыԥ? Исзааигәоу ауаа рынасыԥ сахьалоу. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, Кама, шәус аҿын ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, адырраҭара «Насыԥ шкәакәа» далахәын хҩык ахшара ран, арҵаҩратә методикатә центр «Аӡыхь» анапхгаҩы Кама Кәыҵниаԥҳа. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.